mainan gajah. Oh, yang ngasih yang kakek ya? Michael buka sama papa ya. Kok dua-duanya tuh ada 3 ya, baterai AA ya. Di sini ada suaranya seperti ini, ada lubang-lubang dengan gerak ya. Baterai ya, 3 biji. Kita pasang kelihatannya tepatnya 3 jadi kemarin sudah on Arab, sekarang kita coba review gajah ya. Ini gajahnya besar ya, jadi kita coba hidupkan. Baterai tadi sudah saya pasang ya, 3 biji. Ayo Michael, Berfungsi ya, main. dari mulutnya berfungsi, telinga berfungsi, kaki berfungsi, ekor juga berfungsi. mana? Semua gerak ya? Iya, jadi semua terintegrasi, bisa bergerak semua. Biasa kan cuma kaki ya, kayak orang kemarin yang mereka punya gajah, ini gajah semua hidup ya, gitu. Papa coba papa masukin tangan. Ya, namanya dewasa yang tidak dididik. Apa? Digigit gajah. Buah ya? Abrak papa? Di kotaknya ya, 3D ya. Jadi ini ada tulisan berkenaan dengan mata hidup dan bersuara ya. Jadi memang seperti ini ya. Nanti kalau dihidupkan ini matanya sama mulutnya bergerak ya. Dan ini juga belalai naik turun ya. Jadi ini kayaknya ada tempat untuk lehernya ya. Nah, ini ekor. Nah, ekornya gerak-gerak ya, seperti. Dan dia on off di bagian belakang. Jadi setelah baterai dipasang, kita on, kita buktikan dengan sesuai dengan benar ya. Hidup dan bersuara, tentunya naik turun ya. Kakinya bergerak, tangannya bergerak. Jadi semua fungsi secara normal ya. Jadi sesuai dengan apa yang keterangan ini, dan ini disebut 3D. Jadi memang fungsinya 3D dan bisa difungsi. Nah, bergerak-gerak. Iya, Kok goyang-goyang ini kayak unta Arab? iya. Seperti yang sebelumnya unta Arab, ini sekarang gajah. Kok goyang-goyangnya kayak unta Arab? Iya, mirip. Woi! Gajah. Ya dia Gajah besar. nggak ada di sini. Jangan, ini sedikit. Di mana? Nabrak-nabrak. Makan. Ya, jadi kalau rekan-rekan ataupun kawan-kawan yang menonton atau mau memberikan anaknya, ya ini recommended ya. Jadi ini mainannya sesuai dengan realnya ataupun keterangan ya, jadi bisa dilihat ataupun mau ditengok ini dashboardnya. Jadi nanti bisa mungkin coba-coba di online, siapa tahu ada. Ini bentuk dari kotaknya dan ini bentuk dari realnya. Ini Wan, ini Wan. Apa? Ya udah dihidupin terus coba masuknya. Michael hidupin sendiri bisa nggak? Apa ini? Oh, salah. Ingat. Mereka lupa. Oh, bisa. Nih, apa? Oh, mau Michael masukin ke bos lagi ya? Mau coba? Coba untuk pulang mau nggak? Mau dong. Mau coba? Nyangkut. Boleh loh, Wan.
Gajahnya masuk kandang. Ke mana-mana. Di kancing. Kancing. Nih. Gajahnya kenapa itu? Perempuan apa? Enggak. Wih. Musik lagi. Coba. Sangkut. Ini loh. Belalainya nyangkut tuh. Ini loh. Oh, nyangkut ini. Masuk ke bawah. Masuk lagi. Sebentar dulu, Bang. Kriti. Sebentar dulu, Bang. Iya, sebentar ya. Sebentar. Foto dikit. Ada aja. Tangannya kan dikit. Apa? Aduh. Jangan nanti nangis. Ada, Bang. Ke tangan papa. Tangan Papa masuk, Bang.